morning, good afternoon, good evening, good night, my people. Any which part a di world unu deh. Unu memba back inna di day when people used to a go a foreign and dem woulda hire all kinda vehicle fi tek dem out to Palisadoes? Yeah, some a unu don't even know weh mi mean when mi seh Palisadoes. Yes, a Norman Manley International Airport. Back inna di day, people used to seh Palisadoes. And mi a tell yuh seh, yuh know, people used to hire, yuh know, car, dem hire van, some all hire bus. Sometime when yuh look pon some a di vehicle dem, dem look like dem can nin or nah. But I mek I tell yuh something. Everybody inna district waan go Palisadoes, man. From old to di youngest, all who can fit, all when di vehicle pack. Yuh see some a siddung pon somebody lap, some a catch off as long as dem mek it to Palisadoes. And yuh see when dem reach outa Palisadoes, man, and dem go up dat deh waving gallery, one piece a waving a gwaan up deh. Yuh hear some people a seh, "Bye, mama! Bye, Auntie Jackie! Alright, Uncle Tom!" And mi a tell yuh, and dem a wave, yuh know. Sometime mi a seh, den a how dem a wave so long? Fi dem people nuh gone inna di plane long time. And on top a dat now, yuh woulda hear some people put on some breed a cow bawling. Hey, dem bawl, dem bawl, dem bawl like dem never go see dem loved one ever again. But mek I tell yuh something, some a dem nah lef till di Iron Bird tek off, yuh know. Yes, man, dem deh a memories. Drop a line below, mek mi hear fi unu memory now. Mama Selva as always.